Kasi eka Mavonelo namuntlha hi lava ku twa loko ku ta va na vululami eka swihehlo swa vukungundzwana bya mali ehenhleni ka President Ramaphosa. A hi tweni. Mina ni vona nga ku vululami byi ta va kona andhaka loko va ta va lavisisini ku endleke yini hi siku rero, kambe lexi mina ni xi tivaka muhaxi vurhangeri bya nkulukumba Cyril Ramaphosa zange byi laviwa ku sukusela hi siku ro sungula a teke ndhawu eofisini. Sweswo muhaxi ko mavunwa ya rihlaza lama yi lava ku n'wi thyakisaka vito. Nkulukumba Cyril Ramaphosa a nga na nandzu ko va ku n'wi thyakisa vito ntsena muhaxi. Lami a byi nga vi kona hi ku President Ramaphosa a nga na nandzu. Vanhu va Afrika-Dzonga vo lo tolovela ku munhu un'wana na un'wanyana loko a ri kona aka position leyi a va ku a ri ka yona va n'wi twitla hi milandzu ya vona, va n'wi hehla hi milandzu. President Ramaphosa a nge se vonaka ku va na nandzu ka fika ka nkarhi wa sweswi. President ya hina leyi Ramaphosa yi tshama yi sukela masiku hinkwawo. Loko va lava ku n'wi susa xitulweni a va n'wi susi kunene kahle, va tshika ku n'wi hembela swi va swi nga twani. I khale ngopfu president leyi va kha va yi lava vanhu yi tshama yi sukeliwa hi milandzu ya hala na hala. Swilo swa kona sweswi nandzu wa kolo a wu khomeki, se ku kala vumbhoni bya njhani kota ku swi tiva ku vumbhoni bya kona hi byihi lebyi xotaka. Na yena loyi a nga report a byi humese erivaleni hi kota ku nga tshami xinyamini, hi le xinyamini ngopfu loko va hi tumbeta swona. Ku ta dlina va ku president onhini na hi tiva ku onhini tata nga onhangi nchumu. Loko ku ri ku huvo ya vuchuchisi ku nga yona NPA a yi se vona nandzu eka murhangeri wa hina kumbe murhangeri wa tiko President Cyril Ramaphosa, swi komba ku ri a ku na xo khomeka because loko ku ri ku yi swi vonisa sweswo swi komba ku ri a hi voni vululami lebyi nga ta va byi kota ku va ku hehliwa ehenhleni ka loko ku ri na nandzu eka murhangeri wa hina kumbe president wa tiko ra hina ra Afrika-Dzonga.